Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe yĩivangĩthya mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Aineenea ndambũkanĩ yake ya kĩ-ũteti kauntinĩ ya Murang'a, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana vai mũtongoi wĩsa kũaany'a ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ vaa aivũthĩĩsya anyanya ma Ruto kuma ĩlembetanĩ yĩu. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mark Mũsaũ na ĩlivoti. Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkweta ta ĩendee na kwĩkony'a na ũtũmĩi wa mbũlĩli kwananga na kũvithũkĩa mbũmbano sya ũlei. Umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Wacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora, na wacha kuleta fujo Kenya, ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. Lazima mwaka ujao, tukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Kenya, tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleke nyumbani Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya. Mimi kesho naenda huko pahali inaitwa Emurua Dikirr kutembelea Wakipsigis wa Kalenjin. Wameniita huko, wamehangaishwa na Kasongo. Wameniambia, "Riggy G, ukuja utuzungumzie." Huyu waziri anaitwa Kipchumba Murkomen anapea pesa mjumbe ya huko, ati Riggy G asikanyange huko. Nimekuandikia barua leo, IG Kanja, nikakwambia nitakuja Emurua Dikirr, nikakwambia Murkomen anapanga fujo. Wewe Kanja, kazi yako ni uweke askari ya kutosha ya kuweka amani. Mimi nikuje na viongozi na watu ya Emurua Dikirr, utupatie ulinzi ya kutosha, tuongee na wananchi, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Aineenea kũya Kandara na Kangari, kauntinĩ ya Murang'a, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ, Gachagua nĩwathingĩlĩla kana vai o na ũmwe ũtonya kũaany'a Mount Kenya, na kana atongoi ala mavũnyanĩĩte mwene nthĩ no menũka ũsakũaninĩ tũendete. Huyu Kasongo anapanga ati kugawanya mlima, ati mlima ikuwe west and east. Kasongo anakuambia hiyo maneno haiwezekani. Kuliko tugawanye mlima, sisi tunapanua mlima. Tulikuwa na Mount Kenya West na Mount Kenya East ni kitu kimoja. Sasa tumefaidika, tumeongeza Ukambani kama Mount Kenya South. Sasa mlima imekuwa kubwa, si ndio? Siku ya Jumatatu pia tutaongeza Mount Kenya North. Viongozi kutoka Isiolo na Marsabit wamesema hao pia ni Mount Kenya North. Wanakuja tushikane na Wakamba na Wameru na Waembu na Wakikuyu, tukuwe na nguvu. Ũneeni wa Gachagua nĩwakwatwa mbau nĩ ateti angĩ ala endanĩtye namo ndambũkanĩ, evo seneta wa Murang'a Joe Nyutu, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, katĩ wa angĩ aingĩ. Kwoguo njia yetu ni kushikana pa. Wangapi wanasema tukae pamoja, pamoja, pamoja? William Ruto, kwa ile plan yako ulikuwa umepanga, ulikuwa umetafuta gavana wetu, Gavana Irungu Kang'ata, ukamwambia unataka kumpatia pesa ati atengeneze chama yake hapa Murang'a. Gavana Kang'ata akakwambia yeye hatatumika kugawanyisha mlima, na hii mlima yetu haitagawanyika. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.